Thixo namandla onke, siza phambi kobuso wakho, Nkosi engcwele. Sinamandla thina sizizimvu nje, sixhomekeke kuwe, ongcwele. Nangu umsebenzi wakho bawona mandla wawufela eKhalvari, laphanani igazi lakho, Thixo engcwele, walinyazwa ngenxa yemiphefumulo yethu, ngoba ufuna, Nkosi engcwele, kusisiza senzele iceba. Bawo namandla onke, igama likaJesu waseNazaretha, Thixo wethu, thatha indawo, Nkosi ingcwele. Bawo namandla onke, siyamelana nabo bonke ubuqhinga benyoka uSathana, siyamelana nonke umkhosi ophuma, Nkosi ingcwele, bawo namandla phansi kwamanzi, samenje somandla kwe-marine kingdom ophuma kwasesibhakabhakeni konke. Thixo ingcwele, cela, Nkosi, ubiyele ibandla lakho, biyele imiphefumulo yethu, Thixo ingcwele, senzeni iceba, Thixo ingcwele. Bawo namandla, athatha indawo phakathi kwethu, Moyingcwele, hlangule, Nkosi, imiphefumulo yethu, Nkosi, kule season. Moyingcwele, cela wena ke, Nkosi, benguwe, Nkosi, wenza umsebenzi, thina sizizimvu nje zokwaluswa nguwe. Bawo namandla onke, Moyingcwele, siyabulela, in the mighty name of our Lord Jesus Christ of Nazareth, amen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Siyabonga, Jesu. Ngiyabulisa bathandekayo bandla kaThixo ngokubanzi. I greet all the house of God in the name of Jesus. Ngibulisa the man of the house, umfundisi uMotha, I greet the head of the house, Pastor Mota, ngokubekwa nguMoya Ngcwele. By being ordained by the Holy Spirit. Ngibulisa abefundisi abakhoyo. I greet the pastors who are present with us. Ngibulise omama abakhulu ababekileyo. I greet the mothers who are in leadership. Mina ngiqale ngotata, ngicela ukuqala kubiza otata abahloniphekileyo. I would like to apologize and start with the fathers in the name of Jesus and greet the mothers respectfully. Ngibulise abantu abancinci abakwazi uzithethela nabo bonke egameni leNkosi And uJesu. greet the young people who can speak for themselves and everyone in the name of Jesus. Bathandekayo, Brethren, ndinguLingani. I am Lingani. Umzalwane uLingani owancedwa yiNkosi. I am a child of God who has been saved by God. Ndasindiswa. I was saved. Ndamthanda uYesu. I love Jesus. Ndikhuliswa ngutata. I'm raised by a father. Utata wam ebengumfundisi. My father was a pastor. Umama ebengumfundisi. My mother was a pastor. Ebephethe uqobo lwevangeli. They were holding the gospel. I don't doubt ukuthi bagodukile. I don't doubt that they have reached. Umama wamkele ezandleni zami. My mother is given to my hands. Wahambele ezandleni zami ndimbambile like this. My mother passed away in my hands while I was holding her like this. Ngexesha ehambayo wayesithi ufuna uhamba nam. By the time she was leaving, she wanted to leave with me. And ngexesha ehambayo undibambe like this. By the time she was leaving, she was holding me like this. Ndawubona umphefumulo wakho uhamba. Then I saw her soul leaving the body. Atshintsha amehlo akhe. And she changed her eyes. Awa phantsi. And she fell down. Kwamzuzwana ndamjonga. In a second, I looked at her. Ndafika umzimba wakhe ongasekho yena kodwa ukhazimla. I saw her body that was not, it was no longer her because it was glorious. Wafika umfundisi owayephethe esiphethe, wafika wamembula, nxa membulayo ndakhala inyembezi. The pastor came and unveiled her, and when he did, he cried tears. Wabuza uba ndikhalela ntoni na. And he asked us, why are we crying? Ndathi ndibona isign yokuthi ugodukile. I said, I see a sign that my mother has departed and went. Wayengathi uncumile kodwa sengasekho. It was as if she's smiling, but she was no longer. Wahamba emhlabeni. She left the earth. Bathandekayo, ndibona ke uThixo ke uye wandigcina ndingendathanda uba ahambe kodwa ke wahamba. I thank the Lord that He kept me, even though I didn't wish that she might leave. She left. Haleluya. Amen. Ndisindisiwe ngo-1971 ndiseyinkwenkwe. I am saved in 1971. Ndakhula kule ndlela. And I grew in this journey. Ndabukela indlela kaThixo, amadoda ebephethe ivangeli. And I looked unto the men of God who were leading the path. Nawo esaphila amaxhego, ootata uSengwayo nootata uBhengu. While they were still alive, Ntate Sengwayo le Ntate Bengu. Nalibonga igama lenkosi. A le leboge lebitso la Morena. Ivangeli bagcwele liselivangeli. Evangeli e santse e le evangeli, bazalwane. Haleluya. Amen. Ivangeli elalimtshintsha umntu. Evangeli e fetolang motho mapelepeleng. Nalibonga igama lenkosi. Amen. Ivangeli intombi yayisindiswa, isindiseke, ichaza uba namadoda engawazi uba mangaphi. The gospel that saved a lady to walk as a lady. And basindiswa abantu, balahla izinto. And they got saved and threw away all things. Now siphila kwivangeli ngoku elingasalahli into. Now we are living in a gospel that doesn't allow us to throw anything. Now siphila kwivangeli amntu asindiswe kodwa esaqhubeleka nezono zakhe. The gospel of today, a person receives it and he still lives in sin. Balunga igama lenkosi. Now siphila kwixesha, abangcwele, elinobunzima. We are living in very difficult times apho kulahleke inyani kubefundisi nakubapostile, where the truth has been thrown outside by the pastors, apho kulahleke inyani kwii-elders of the church, where the truth has been thrown away by the elders of the church ngenxa kaSathane elwa ibandla. Because the devil is fighting the church. Malibonga igama lenkosi. Amen. Andiyazi, bangcwele, le nto enziwa nguThixo. I don't know what the Lord is doing now. Nam iyandimangalisa. He is surprising me. Ndibona uThixo evusa umsebenzi. I see the Lord raising up his work. Haleluya, haleluya. Ndibona uThixo, bangcwele, andimazi uThixo uyenze njani. I see the Lord, but I don't understand how he's doing this. Ndine-worry, ndinombuzo uba kanti kwenzeka ntoni. I had a worry within me, asking myself, what is happening? Ndiyiphethe le nyani, andirecognizwa ngabefundisi. I'm holding the truth, but the pastors are not recognizing me. Haleluya. Ndikhumbula ndidibana nabazalwane, I ndithi remember meeting up with the brethren. ndithi bendiba ndim ndodwa uthetha le. I was the only one speaking this truth. Kanti uThixo uzifumbela amadoda akhe But the Lord is organizing his own men aphethe le nyani who are holding to the truth. Malibonga igama lenkosi. Siyabulela, mfundisi uMotha. Thank you, Pastor Mota. Siyabulela, mfundisi uMjwana. We thank you, Pastor Mjwa. Haleluya, asathetha inyani elilizwi likaThixo While you are still speaking the truth of God during this critical time. during these perilous times. Malibonga igama lenkosi. Amen. Malibonga igama lenkosi. Amen. Bangcwele, uThixo ngangathi angasinceda, Brethren, it is as if the Lord will help us ngoba siphila kwixesha lokugqibela. because we are living in the last days. Siphila kwixesha lokuba ixilongo lingaze We are living in the days where the trumpet can sound. Haleluya. Intlungu yamazulu yinto yoba le nto ibiseyilahlekile. The pain of heavens is that this thing was thrown away, But uThixo ngoku uyayivusa. but the Lord is resurrecting it. Haleluya. Injongo yokuvuswa kwayo The purpose of resurrecting it ilungiselela ukugoduka. is to prepare the church to live. Haleluya. Asimiselwanga, abangcwele, uba sithi sizawakha amabandla amakhulu. We are not ordained to have big churches, But uMoya Ingcwele ngokulungisa ibandla, but the Holy Spirit is fixing His own church uba ibandla lakhe lifumaneke ligcwele, so that the church may be holy, lingenasiphawu, without blemish, lingenabala. Without a mark. Malibonke igama lenkosi. Bendithuswa le ncwadi kaEfese chapter 5 verse 27. I was surprised by this book of Ephesians. Uthi uYesu Kristu, ndizawulimisa ibandla lam The Lord Jesus says, "I will raise my church lingenabala, without a spot, lingenambilo, without blemish, lingenaye nanye into, without anything else, linobuqaqawo." only holiness." Haleluya. Amen. Ndibuza umbuzo, walizophuma njani konakale kunje? I am asking myself, how will the church survive when it is Hallelujah. Amen. Kanti uThixo uziqonela umsebenzi But wakhe. the Lord had His own plans in His Uba way. efuna ukuba izwi. Ilizwi lakhe alithethileyo lizalisekiswe. To raise the man as he has said in his word. Haleluya. Bangcwele, ndiyanithanda. Haleluya. Amen. Brethren, I love you. Ndiyabulela ukuba ndide ndazofika kweli lizwe. I am happy to be in this place. Siye sadibana nomfundisi uMotha eMthatha. We have met Pastor Mota in Mthatha. Ndayithanda ivangeli lakhe. I loved his gospel. Bendike ndambona phofu I have nangaphambili seen him before kwimedia. in media, in social media. Ndaqonda uphethe ivangeli. I understood that he is holding the gospel. Oh, I'm so glad that I'm here. Now I am glad that I'm here with him. Hallelujah. Hallelujah. Bangcwele, ndifuna nje ke sityhile incwadi. Holy ones, I want us to look at the book, Incwadi kaMathewu chapter 24. The book of Matthew, chapter 24. Ndicela ndihlabelele nje ingoma. We will have a worship song Ithi ndiphakamise amehlo ezintabeni khona ndiphinde le ngoma. Which says, "I lift up my eyes to the heavens." Ah, ngamizela amehlo ezintabeni lapho usizo lwami. Usizo lwami luvela kuye uJehova. Luvela kuJehova. Lapho usizo lwami ke nami. Usizo lwami Luvela kuye. Luvela kuye uJehova. Haleluya. Sawutyhila incwadi kaMateyu chapter 24, sive uYesu elumkisa ibandla. Haleluya, haleluya. Sawuthetha, bangcwele, ngendaba ye-deception. Sizawuthetha ngendaba yexesha. Haleluya. Uku-understand about what is the time now. We are Hallelujah. going to speak about the time of deception that We we are in cannot now. Change the time of the prophecies of the We Bible. cannot change the times of the prophecies of the Bible. Noba siyathanda, Whether we like, kodwa kunyanzelekile uba siyihloniphe. UThixo uzayenza into yakhe ngoba yonke into kaThixo ine-program. But it must be known that the Lord is going to fulfill what He has said in His word. Haleluya. Amen. Bangcwele, kunendoda eye yasothathwa yasiwa ezulwini. My brethren, there is a man who was taken to heaven. Into endayithandayo kwimeseji yale ndoda, What I love about his message, uye wasweleka, he died waphinde uThixo wambuyisa. And he came back through the Lord. Wabhala le ncwadi yandisikelela And kakhulu, he wrote this book that helped me a lot. Ethi God's Judgment, God's Holiness and Judgment. Ethi ubungcwele bukaNkulunkulu nokwahlulela kukaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Now, into endisikelela kulaa ncwadi ayibhalileyo le ndoda, What blesses me in that book, uthetha ngexesha. He's speaking about time. Uthi ibandla linexesha lalo. He says the church has its own time, Ihlabathi linexesha lalo. The soil has its own time, the earth has its own time. Kuneprogram yomhlaba. There is a program of this world, Kuneprogram yebandla. There is a program of the church. But ngathetha phaa uthi iprogram abanayo ezulwini ngokuba ibandla lizothathwa. But what he says the program that is of the church is that the church will be taken, Ukuzothathwa komakoti. That the bride may be taken. Uthi yeyona meseji emebiyashunyayelwa leyo. He says this is the message that was preached. Malibongwe igama leNkosi, bangcwele. Let the Lord be glorified. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Haleluya. Jesus. Bangcwele, uthi lo tata ixesha Brethren, this man says time. lixesha ngoku ezulwini kuyaprepare-wa. He says time in heaven they are preparing. Uthi mansion ziready. He says mansions are being prepared. Ii-angels ziready He says ezulwini. Angels are ready in heaven. Iisense zezulwini ziya-organiza. He says everything is being organized. Ndibeka kakubili, ziya-organiza, ziyaprepare. He says everything is being prepared. Ukumeeta. kaThixo phezu kwayo ngokuzolanda ibandla. He says the purpose of God is to come and fetch his own church. Haleluya. Amen. Nasiphila kwexesha, abathandekayo, We are living in a time, brethren, apho njengoba uThixo ebuyisa abantu besifazana besebenxiba behamba nqunu, just as the Lord is bringing back the naked women, na uThixo uthi mababuye bambathe kakuhle. He says women must wear and dress modesty, Amadoda anxibe ngokwesidima. And men may be wear dignified. Ibandla libuyele endaweni The yayo. church must go back to its position. And le nto besikhona emini besethembile, uThixo ebereveala into yoba ngoku uThixo ubuyisela ibandla lakhe and ekwiziseko zalo. What we were talking about during the day is the fact that the Lord is bringing back his church to its position. Hallelujah. Therefore ndifuna bangcwele noba kwenzeka ntoni ube aware what is going on. Therefore, I want us, brethren, to be aware of what is happening. Hallelujah. Amen. Amazulu ayaprepare. The heavens are preparing right now. Aprepare ulungisa umakoti uba abe ready for They are bazothathwa. preparing the bride to be ready to be fetched. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Izinto zizophinde zibe normal. Everything will never be the same. But the time, But time, the time is so imminent. Time is so imminent. Hallelujah. Amen. For the Lord to fetch up the church. For the Lord to come and take the church. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. UThixo bangcwele ulungisa ibandla. Ulungisa kereke. Hallelujah. Amen. Ngathi kwangabikho confusion kwi-holiness. There must not be confusion in Ngathi holiness. kungabikho buxoki obuhamba phezu There must not kwe-holiness. be deception that is working in But holiness. uThixo ngokuprepare umsebenzi Because the walo Lord is preparing his own work ezowuthatha. to fetch the church. Kuyavakala, bathandekazi? Is it clear, brethren? Kuyavakala, Is it bantwini? clear, brethren? Ngoba ibandla ngoku beselimisiwe, ngokuliwe phansi. Because the church that has been raised has Ngoku fallen. lireyizwa Now the Lord is ngumoya. raising it up. Hallelujah. Amen. Elilungiselela He ntoni? is preparing it Ukuba ligoduke. that it may live. Hallelujah. Amen. Silapho, bantwini. We are there, friend. Spiritual silapho. We spiritually we are there. Hallelujah. Amen. Ukuba ungcwele sesuqhubeleka ukuba ngcwele. The one who is holy, let him continue to be holy. Hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile uba unyukunyuku uhlale bunyukunyukwini bakho. If you are stumbling and walking in filthiness, But continue to uba walk in ngoku filthiness. uyaliva izwi likaThixo, But if you hear the word of the Lord, ithi ningazenzi likhulu iintliziyo zenu do not harden your heart. njengasendzabukisweni. Just like in the past. Hallelujah. Amen. Umoya ingcwele ubusy. The Holy Spirit is busy right now. Le Nkosi ibusy. The Lord is busy right now Uzothatha umsebenzi to wakhe. come and fetch the church. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asizukwazi ukufika, abangcwele, singekho ngcwele. We cannot reach where we are going if we are not We need to be holy. We need to be holy. We need to practice We holiness need to practice holiness. by all means. Re tshwanetse go hlweka ka ditsela ka moka. Hallelujah. Amen. Ukuze singaphoswa lixesha. Gore re seke ra fetwa ke opportunity e uThixo abusy ngalo. Modimo a leng busy ka yona. Hallelujah. Amen. Xa sifunde incwadi Ke kaMateyu kgopela re bale buka ya Mateo chapter 24. chapter 24. Amen. NgokukaMateyu chapter 24. Isihloko sithi ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Verse 2, verse 1. Kuthe uJesu ephuma ethempelini emuka, wasondela abafundi bakhe ukumtshengisa izakhiwo zethempeli. Verse 2. Waphendula wathi kubo, "Anikuboni konke lokhu na? Ngiqinisile ngithi kini, akuyikushiwa lapha itshe phezu kwetshe elingayikudilizelwa phansi." Verse 3. Esahlezi entabeni yeminqumo, abafundi beza kuye bebodwa bathi, "Sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini nesibonakaliso sokuza kwakho nesokuphela kwezwe siyakuba yini na?" Verse 4. UJesu waphendula wathi kubo, "Qaphelani ningadukiswa muntu." Verse 5. Ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi, 'Mina nginguKristu,' badukise abaningi. Verse 6. Niyakuzwa izimpi namahemuhemu ezimpi. Bhekani ningethuki. Ngokuba kumelwe ukuba kwenzeke, kepha ukuphela kobe kungakafiki. Verse 7. Ngokuba isizwe siyakuvukela isizwe, nombuso uvukele umbuso, kube khona indlala nokuzamazama komhlaba izindawo ngezindawo. Verse 8. Kepha konke lokho kungukuqala kwemihelo. Verse 9. Lapho ke bayakunikhaphela osizini, banibulale, niyakuzondwa yizizwe zonke ngenxa yegama lami. Verse 10. Khona ke abaningi bayakukhubeka, bakhaphelane, bazondane. Verse 11. Kuyakuvela abaprofethi bamanga abaningi, badukise abaningi. Verse 12. Ngenxa yokwanda kokubi kuza kuphola uthando lwabaningi. Verse 13. Uphele pha kuverse 14. Finish at verse 14. Amen. Yes. Kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena oyakusindiswa. Verse 14. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke, kube ngubufakazi ezizweni zonke, andukuba kufike ukuphela. Hallelujah. Amen. Bawo ingcwele, sikelela lizwi lakho, Thixo ingcwele, somandla onke. Ndiyahoxa mna, ndicela uthethe wena ngalo. Tyhila, Nkosi yamandla onke, ngendlela entsha. Nali ibandla lakho, Thixo ingcwele. Moya wakho ingcwele mawufukame phezu kwalo. Thetha ngalo ngendlela entsha in Jesus' name. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bangcwele, uYesu Kristu pha unento ayikhulumayo. Brethren, here Jesus Christ is saying something. Hallelujah. Amen. Kuthiwa kuzawuba yintoni umqondiso wokubuya kwakho? They say, "What will be the sign of your coming?" Bantu bangaba Nkosi. Amen. Kuzoba yintoni umqondiso? What will be the sign of your coming? Amen. Amen. Now amazwi kaYesu Kristu okuqala wathethayo. Now, the word of Jesus Christ, the first word he said, Uthi ze ningalahlekiswa. "Be careful that you do not get deceived." Hallelujah. Amen. Mark that word. Hallelujah. Mark that word. Hallelujah. Amen. Uthi amazwi akhe, lumkani ze He ningalahlekiswa. says, "Be careful that you do not get deceived." Ngoba siphila kwixesha ngoku lokulahleka. Because we are living in times of deception. Kulahleke kwalahleka nabantu uThixo bebathembile. Deception has even reached those that the Lord has trusted. Hallelujah. Amen. Ngangendlela i-deception ihambe ngayo. Ka tsela e maaka a sepetseng ka gona. Hallelujah. Amen. Ibulele, bathandeka. A bolaile, barati. Hallelujah. Amen. Asiphakamisi kodwa sibonakalisa ukuzalisekiswa kwelizwi likaThixo. We are not praising evil, but we are revealing what is being fulfilled by the word. Uthe uYesu Kristu kuzawuba khona abaprofethi abaninzi. The Lord says there will be many false prophets. Bazawulahlekisa abantu abaninzi. They will deceive many. Hallelujah. Amen. Ngexesha siqhuba inkonzo emini, By the time we were holding a daytime service, bendifuna ukubuza ebandleni kaThixo uba yintoni eyimeasuring, indlela yokumeasurisha okanye yokwazi uba uzamqonda njani umntu ongumprofethi wobuxoki okanye umntu onguKristu wobuxoki. I wanted to ask this question: How do we discern if someone is a false prophet who is deceiving? Hallelujah. Amen. Ngoba banxibe njengoba ndinxibile. Because they are dressed like I'm dressed. Bashumayela njengoba sishumayela. Because they preach as I preach. Baprofetha nangaphezu kwasiprofetha. Because they profess above prophets. Hallelujah. Amen. Kodwa yintoni ozakwazi ukwahlula phakathi komprofethi wobuxoki okanye wamanga nomprofethi wenyaniso? But how do we distinguish between a false prophet and a truthful prophet? Hallelujah. Amen. Ngoku, bangcwele, kuvuke abaprofethi abangangathi basebenzisa uMoya oyiNgcwele. Because now the prophets we have, they are as if they are being used by the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Basebenzisa umoya esinothi thina ngumoya kaNkulunkulu. They are mimicking the work that is looking like the work of God. But bayalixoka izwi. But they are deceiving through the word of God. Bathetha njengathi. They speak like us. Benza njengoba They sisenza. do as we do. Kodwa abantu. Abaninzi, that's why iBhayibhile bazawulahlekisa into eninzi. But many people will fall away because of this deception. Because abazukwazi ukubahlula Because they are unable to discern uba ngowuphi umprofethi wobuxoki whether by which spirit the false prophet is using nomprofethi wenyaniso. and which spirit the real prophet is using. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Haleluya. Amen. Phaa kwenye indawo xa iseyisehla laa ndawo ithi ze ningayi kwa ukuya. As it continues, it says, "Don't even go there when they call you." Iyacaca uba xa uthe wawa banayo indlela abanokubamba ngayo. It simply means that if you go, they are able to hold you and you are unable to Ngexesha escape. ucimba inyani iyayazi. Because the truth there is being known. Kodwa banayo indlela uba ithi uthi uYesu Kristu ze ningayi. Jesus says, "Don't even go." Haleluya. Amen. Ibonakalisa ipower abazabe beyisebenzisa yokulahlekisa. The Lord reveals the power that these false prophets are using to deceive. Uthi ze ningayi He says, kwakuya. "Don't even go there." Haleluya. Amen. Ngoba uyakwazi umsebenzi kaThixo ube mhle mfundisi. Because he's able to make the work of God look beautiful. Haleluya. Amen. Kodwa kube khona i-agent engena phakathi ebandleni. But the agent is able to enter the church. And le agent ibe influential ebandleni. The agent will be influential in the Ibe church nemali, and have money ibe ngumntu ofundileyo, and be a person, an educated abe person ngumntu ofika ecebisa apha ebandleni. comes with riches in the church. Athi abantu abo uba ningaze nenze u-A no-B no-C ungamkhulu lo They are msebenzi. able to give you solutions of the church in the Kuthi ngoba ibandla lingathandazi But because the church is unable to pray, okanye lingakwazi ukwahlula, the church is unable to discern. Now libone limfaka lo mntu phakathi kwabo The church will easily accept this person into their midst. Athi umfundisi xa yombhaqayo uba hayi uba lo mntu akekho right, Then when the pastor finds out that this person is not right, asuke lo mfundisi, umfundisi athi akubona akekho right amkhuphe ebandleni. When the pastor finds out that he's not right and remove him from the church, Afumaniseke xa iphumayo uphuma nabantu abaninzi. Then when this person leaves the church, he leaves with many people. Us. Kanti ngobukho bakhe u-influence abanye abantu within the church. Because during his stay, he influenced many people in the church. Nakube khona ukulimala komsebenzi kaThixo. Then the work of God is being destroyed. Malibongwe igama lenkosi. Amen. Therefore kule xesha funeka sibe careful. Therefore, we need to be careful in this end time. Singasebenzisi noba ngubani And not kuba use anybody in enesiphiwo. the church, whether what they have. Singasebenzisi noba ngubani kuba egifted. And not use just anybody who is gifted or looks. Ngoba most of them bane-gift. Because most of them, they have a gift. But uma baqwalasela abanazo iziqhamo zikaMoya. But when you watch and discern them, they have no fruit of the Holy Spirit. Hallelujah. Banesimo sokufuna ufana They have a nawe. form of godliness in them. Kodwa bengenayo ifruit of the Holy But they Spirit. do not have the fruit of the Holy Spirit. Ziphi zithini fruits of the Holy What Spirit? are the fruits of the Holy Spirit saying? Esokuqala luthando. First of all is love. Luxolo. It is forgiveness. Kukuzeyisa. It is to fear the Lord. Ubulali. To be kindness. Hallelujah. Amen. Zibheke phambili And we abathandekayo. continue. Hallelujah. Amen. Therefore aba bantu bayafika angene. So these people, they enter the church. They look so intelligent. They look so intelligent. Bafike baconfuse abantu abaningi. Bafike barakanye batho ba bantsi. Xa bephuma basaphumi bodwa. Xa baetswa ba tswe ba nosi. Xa bekhona imiphefumulo Ba tswa le abantu bana ba Modimo ka ntlong ya gagwe. abahamba nabo. Ba sepela le bona. Malibongwe igama lenkosi. Therefore ibandla uba lithandazi. So if the church doesn't pray, Uba ibandla limsupport if umfundisi. the church does not support the pastor And limcebise bebe khona aba-advisors zikamfundisi. And be able to speak to him and advise the pastor, Uba kuyenzeka abangcwele nje siyazi ukuthi uThixo indoda ayimisileyo uyixhobisile. If it happens, brethren, we know that the man of God is being anointed. Kodwa kuyafuneka ukuthi amehlo ebandla avuleke. But the church as well needs to watch out Akwazi ukuqaphelisisa kakuhle. And be able to discern very well Ukuba lo mntu akaveze ngomnye umoya phakathi kwebandla. Whether this person came with another spirit in the church. Ngoba ithi iBhayibhile banjengegusha bathi bazingcuka ngaphakathi. Because the Bible says outside they look holy, but inside they are wolves. Umbilini wabo yingcuka. Their mission is to destroy. Umphakathi wakhe yingcuka. Their within is chaos. Ngaphandle ukhangeleka njengegusha. But outside they look holy like a lamb. Malibongwe igama lenkosi. Therefore xa holiness. Nxa uThixo esakha iholiness yakhe, The Lord, He wants to build His holiness. Nxa uThixo esakha iholiness While yakhe, the Lord is building His holiness, kufuna siqaphele umsebenzi kaThixo ungadiliki. We need to also watch the work of God not to be destroyed. Malibongwe igama leNkosi. Amen. Ungathi umsebenzi kaThixo sowuyikhulile uphindwe phansi. So that when the work of God is great, it should not come down to the Kanti ground. kungene abantu abafuka basuka kwi-kingdom kaSathana bathunyelwa. Because there are many people who have been sent from the kingdom of darkness Bathi sent to the church. zeninxibe njengabo, They come dressing like us. zenithethe They come njengabo, speaking like us. Nicebise nge-fasting, nicebise ngayo yonke into. And recommend all these things. Bathi benemission They have a mission within yokudestroy umsebenzi to kaThixo. Destroy the work of God. Haleluya. Amen. Masithandaza When bantwethu. we pray, brethren. Haleluya. Amen. Masithandaza. When we pray, brethren. No, masithandaza. When we worship, Yes, masithandaza sihlele ebungcweleni, when we worship in holiness, amehlo ethu azawuvuleka, our eyes will open simbone umuntu and othunyiweyo. See the one who is being sent by And darkness. ibandla babe careful, And the church will be careful kungangena abantu abazawuchitha umsebenzi kaNkulunkulu. That people will not enter and destroy the work of God. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Akululanga ukwakha It umsebenzi. is not easy to work, Haleluya. Amen. Kodwa mawudilikayo kuba buhlungu bathandekayo. But when it is destroyed, it becomes painful. Haleluya. Amen. Na ithi iBhayibhile yethu kuzoba khona abaprofeti ababuxoki. The Bible says there will be false prophets. Umprofeti wobuxoki akazungcinelwa lilizwi. A false prophet will not. Uzawuprofetha izinto ezingekho ezinganqamani nezwi. He will speak things contrary to the word of God. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ma engumprofeti ongaphumi kuNkulunkulu uzawuphika izitshilo zakhe zawuphikisana nelizwi If he's leNkosi. Not a prophet of God, his fruits will oppose the fruits of the Holy Spirit, the word of God. Haleluya. Amen. Therefore lilonke bangcwele iBhayibhile oke kubhalileyo uthi lumkani ningalahlekisi. So in everything, brethren, the Bible says to not be deceived. Haleluya. Amen. Mawungakhethi lo msebenzi uphinde uchithakale. Don't allow this word to be destroyed again. Haleluya. Amen. Ngenxa abantu kungena abantu abafuna ungathi bazolungisa kanti bazochitha. Because people come as if they're coming to build with us, but they are here to destroy. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bengifuna ukuthi season leaders sibe namehlo sithandaze. Ebese wathi umfundisi ethetha besithi umsebenzi wabantu abazi-leaders ufuna bahlale noThixo bangabikho busy ezinye izinto. We need to support the leaders in prayer so that the leaders also may not be distracted and do their own work. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mhlawumbi singangakwazi thina ukuya kubo, We might not be able to go to them, kanti bona bakwazi ukuza kuthi. But they are able to come to us. Xa besesiza kuthi, When they come to us, masibabone. Let us see these people. Haleluya. Amen. Haleluya. Masityhila le ncwadi kwabaseThesalonika. When we read this book in the book of Okukhona nje futhi indawo futhi imakha phaa kuvesi 11 bathandekayo. Let us go to chapter 11, Hallelujah. verse 24. Uyatsho isanzo kwaba khona imfazwe kuthini but uvesi 11 uthi phaa lopholo uthando kwabaninzi. He says there will be many signs all the way through, but in verse 11 he says the love of many will grow cold. Uvesi 12 Verse 12 he says the love of many ithi will grow, uthando lwabaninzi the luzawuphola. Love of many will grow cold. Uba siyaqaphela bangcwele ngokuthando lupholile lokuthanda uThixo. If we can be careful, the brethren, the love has been cold. Haleluya. Amen. All around akhona amabandla amaninzi, Everywhere the churches are there, but uthando alukho. But love is not there. Uthando lokuthanda uThixo alukho. The love of loving God is not there in the churches. Haleluya. Amen. Lokho kusho ukuthi yisign That means it's a sign yokuthi the Lord is coming. That the Lord is coming. Haleluya. Amen. Masivuswa ngohlobo, When we are being raised like this, uThixo ngokuvusa umsebenzi the wakhe. Lord is raising his work again. Haleluya. Amen. Wabantu abanothando lokuthanda uThixo Of people who are able to love God. bakhutshwa phakathi kwabantu besebefile bengasenalo uthando lukaThixo. They have been taken out of the people who have died within their hearts from the love of God. Haleluya. Amen. Now uthando lukaThixo bangcwele funa siluvuselele imihla yonke. Now we need to revive the love of God every day. Kwincwadi kaLuka nje sikatyhila ndawo incwadi kaLuka verse 18 verse 1 ithi hlalani nithandaze ukuze ningethi amandla. In the Bible, Luke 18, it says, "Stay in prayer so that you will not fall." Haleluya. Amen. Uthi verse 18 verse 1, hlalani nithandaze He says, "Stay in prayer and be watchful, ukuze ningethi amandla. so that you will not fall away." Hallelujah. Amen. Therefore uba ibandla lithandaze, So if the church doesn't pray, if ibandla linalo ixesha loba sibe kuthiwa ngoku siyadibana sizothandaza, if the church doesn't have that same time of coming together in prayer, azayehla amandla. the power will fall. Hallelujah. Amen. But uThixo ngoku ufuna sivuke amehlo siqaphelisise kahle. But the Lord now wants us to open our eyes and be careful in our walk. Hallelujah. Amen. Ncwadi yamaThesalonika chapter 2 wesibili. Thessalonians chapter 2. Bangcwele, ingangathi singaqaphela ixesha. But brethren, it is as if we must look at the time. Xa sibona abantwana bethu benxila, When we see our children, iintombi zethu zingasalawuleki, when our children, our girls are not are disobedient, amakhaya se-upside down our homes are upside down ngenxa yotshaba uSathane. because of the devil. Masesiqaphela thina ixesha, If we are careful of this time, ngoba kuza enye ikumkani. Because another kingdom is coming. Le kumkani izayo This kingdom which is coming, yikumkani it is a kingdom. Yikumkani yokreqo, yikumkani yobumdaka. It is a kingdom of darkness. Before abonakale, Before he will be revealed, kuzobonakala ubumdaka phambi kwakhe. Before this king that comes, there will Ngoba be siya evil. kwi-great tribulation. Because we are heading to great tribulation. Uzawulawula for 7 years. It will be for 7 years. But before afike, Before this king which comes, kuzobonakala ii-signs zokuba uyangena. The signs will be there that this king is coming. Uzakwenza abantwana bethu bangalawuleki. He will make our children to be disobedient. Uzawulala amakhaya He angalawuleki. will make the homes to be disrupted. Ngoba ungumntu ozokuchitha. Because he's coming to destroy. Malibongwe igama leNkosi. Amen. Therefore masibone izinto zisenzeka, So when we see these things happening, masicinge into yoba what is the time let now. us now consider what time it is. Hallelujah. Amen. Masibone ububi kunyuka, When we see evil increasing, masesiqaphele uba what is the time. let us now consider the time we're in. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Masiqaphele bangcwele Let us ukuthi be careful. Ixesha liphelile. What time that the time has ended. Hallelujah. Amen. Ibandla liyafunwa nguThixo. The church is being wanted by the Lord. Hallelujah. Amen. Ibandla ke nguwe. The church is you. Hallelujah. Amen. Ibandla soba sigcwele ngohlobo sithi silibandla, It's not like when we are like all like this, we are a church. But ibandla nguPulele. The church is an individual. Ufuneka yena abe ngcwele, That individual must be holy. Nomnye abe ngcwele, And another one must be holy. Nomnye abe ngcwele. And another one must be holy. Kuthiwa ke ngoku sibe sesidibana siyinkongolo yabantu abangcwele. Then when we all come together, we become a congregation of holiness. Kwakhiwa umtshakazi. Because a kingdom is being built. Haleluya. Amen. Kwakhiwa umakoti. A bride is being built. Haleluya. Amen. Ozazothathwa yinkosi The uJesu. bride who is going to be fetched by the Lord. Siya emtshatweni omkhulu We are going to a great wedding. Ongazange ube khona. A wedding that has never happened before. Kunomtshato omkhulu. That is a great wedding. Haleluya. Amen. Kunomtshato omkhulu. There is a great wedding banquet. Haleluya. Amen. Apho siza umakoti elungiswa. When now the bride is being fixed, Umyeni uhleli pha ulindile. The groom is waiting. Ulindele umakoti wakhe. He's waiting for the bride. Izinto zomhlaba abangcwele zi-symbolical. The things of this world are symbolical. Xa kutshatwayo, When there is a wedding, uyangena umfana, the groom comes ahlale phansi, and sits down ahlale elindele ukufika komakoti. And wait to be presented with the bride. Ube yaqaphela omakoti bathanda ufika late. If you are careful, the bride likes to come late. Ba-busy egumbini They bayalungisa. are busy preparing themselves to meet the groom. Umyeni yena u-ready. But the groom is already ready. Bayakotwakotwa bayalungisa. The bride is purified. Haleluya, haleluya. Ngoba belungiswa nje kuza nxa efika pha umyeni efike ngena umakoti While they are being fixed, they will arrive as the bride. Elungisiwe. A bride that is perfect. Abe ngathi ayinguye lo maziyo. As if it was not the person who began the wedding. Ame ngenyawo. As if they will stand, Amamkele amhlangabeze. The groom will stand and receive the bride. Xa emhlangabezayo uyahamba nesize phuma pha emnyango bathatha i-walk. Babambane phakathi between i-altar nomnyango. When the groom stands up to receive the bride, they will come together and meet between the altar and the door. Haleluya. Amen. Umyeni uyamuva amhlanganele. The groom moves towards the bride. Uyamuva endaweni yakhe. He moves from his position Ahlanganeze yena. and go to receive the bride. They meet on the halfway. They meet alone, Maria, Amamkele. and receive the bride. Abesebuka. And then now beholds the bride Bajike bobabili. and they come together Azohlala. and they sit together. Haleluya. Amen. Now amazulu nawo alindile. UYesu Kristu ulindile. Now the heavens are waiting. Jesus Christ is waiting. Haleluya. Amen. Selelungile yena. He is prepared himself, Kodwa ulindele but he is waiting ukuba umakoti ade alunge naye. that the bride will be perfect as well. Nxa esuka ke ngofika ixesha labo iBhayibhile, we will meet him in the air. When the time arrives, the Bible says we will meet him in the end. In the air. We will meet him in the air. Haleluya. Amen. Ahlangabezane kuzawuvuka abancelo amagorha. We are going to meet him in the air. OPaul sahlangana nabo We will meet Paul esibhakabhakeni. in the air. Haleluya. OPeter We sahlangana will meet the nabo apostles in the air. esibhakabhakeni. In the air. Haleluya. Xa umakoti thina sitshintshwa senziwa kumila kumbi. We are changed and become. Ithi iBhayibhile sawutshintsha ngephanyazo The Bible says, by the twinkling of an eye, we will be changed. ngexilongo lokugqibela. In the last trumpet, Ithi sakwenziwa ngakumbi. it says we will be transformed. Haleluya. Amen. Sihlangane namagorha esibhakabhakeni. And meet the fellow brethren in the air. Abalifelayo elivangeli. The saints who died for this gospel. Haleluya. Amen. Amadoda angazange acompromise inyaniso The yevangeli. apostles who never compromise this gospel. Nathi siyaprepare We are being prepared right now ukuba masihlangana nabo. so that when we meet them, Haleluya. Sibe banye kunye so nabo. that we will be one accord with them. Malibonge igama And the lenkosi. Lord's holy name be glorified. Haleluya. Sinyuke siyohlala nenkosi forever. And we will rise and ascend to heaven and be with the Lord forever. Haleluya. Amen. Base sihleli khona mfundisi. When we are sitting there, Pastor, Haleluya. Amen. Iyaba yi-great miracle ukungena kwakhe emasangweni. It will be a great miracle to enter into the heavenly gates. Soze uphinde uphume. You will never get out anymore. Ungowapha You are forever. there, you are of that kingdom forever. Malibonge igama lenkosi. Amen. Ayinhlangana le nto esasenzele yona bathandekayo. Amen. Haleluya. Amen. Ayinhlangana le nto amazulu asenzele yona. This is what the heavens are preparing is so exceedingly beautiful. Abazali besibukela phandle sithi le nto yigolide eyinto engaphezu kwegolide esikuyo ngoku. What we are being prepared for is more than gold, the value of gold. Olu thando lungaka mfundisi uMotha loba uThixo asenze sibe yinxalenye yamabhongo amazulu. That the Pastor Mota has made us also the partners with the kingdom of the heavens. Okay, mandibe ngohlobo. Amen. Le nto uThixo ayenzayo ngoku. What the Lord is doing now. Haleluya. Amen. Yokuba sibe yinxalenye yayo. That we may become a part of. This is a great pleasure. This is a great pleasure. Hallelujah. Amen. This is a great pleasure. It is a great pleasure. So Masingayimise i-opportunity let us not miss this opportunity le yenziwa nguMoya Oyingcwele that the Holy Spirit is doing. eprepara thina. Preparing us Hallelujah. Sebefile abaninzi when many have already been there. kodwa siprepare thina. He is preparing us. Hallelujah. Amen. Bangcwele mawufunda kwincwadi If yeRevelation you read in the book of Revelation, chapter 7 verse 9. chapter 7, verse 9. Hallelujah. Amen. Kubonwa abantu abaninzi It is being seen that there are many saints abaphuma emhlabeni. who are coming out of the world. Si-different thina kubo. We are different from those saints. Asifane nabo thina. We are not like those saints Ngoba thina singumakoti. because we are the bride. Hallelujah. Amen. But bona bazawuphuma kubuze uba bangobani na bona. But when these ones are coming out of the world, there will be a question: who are these ones who are coming out of the world? Kuthiwa aba baphuma embandezelweni. Then the answer will be that these ones are coming out of the great tribulation. Bazihlamba ingubo zabo They egazini. washed their garments by the blood of Jesus Christ. Ngabantu ababulewe likrele lolahlo ulahlekiso. These ones are the ones who have been killed by the Antichrist. Haleluya. Amen. Anabanyandiva abathandekayo. Amen. Haleluya. Amen. Bangcwele nabangenza njani? Haleluya. I don't know what to do. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Khawuzele bungentsika mkhonzi kaThixo. Haleluya. Amen. Saint of God, may you come closer. Amen. Lona ngumakoti This is the bride of the Lamb. of the Lamb. Yes. Amen. Makoti lo. Amen. Haleluya. Amen. Ulivile ilizwi lesimemezo She has heard the word of invitation, elithi zilungiseleleni which said, "Prepare yourself. uYesu uyabuya. The Lord is coming." Ngagama lenkosi. Amen. Abe sezihlamba And ngegazi then now she cleanses herself through the blood eba ready. and becomes ready. Likhale ixilongo. Then the trumpet sounds. Atshintshe She is transformed into eternal being. ahlangabezene. And then she meets the Lord. Haleluya. Amen. Sele ngapha ke ngoku sele Then now she is reserved to this side. Yena ngokulindele usuku lokubekwa lomtshato wemvana. Now she's waiting for the day of the great wedding of the Lamb. Hallelujah. Amen. Yiza ntombam. Come, my sister. Haleluya. Amen. Lona umele ezazihlwele ezininzi This one is representing the many saints. Ithi iBhayibhile phana kwichapter 7 verse 9 linani elingenawubaleka. Where the Bible says Linani, yes. Yes. Amen. Linani ngabazalwane aba. It says it is the great multitude that they cannot be counted. Exactly. Amen. Haleluya. Amen. Therefore bona kuyabuzwa ngoba lona uyaziwa nguye. So now the Apostle John is asking because these ones have already come to heaven. Haleluya. Amen. Lona uyaziwa nguye. This one, it is being known by the Lord. But kuyabuzwa ngokwezulwini But now in ngabona. heaven they are asking, then who are these ones? Kuyabuzwa ngobani na aba? Now they are asking, who are these great multitudes? Ithi iBhayibhile abaphume embandezelweni enkulu. Then the Lord answers, he says, these are the ones who are coming from the great tribulation. Bangcwele kukhona into ekuthiwa lulahlo. Brethren, there is deception. Uthi Yesu Kristu lumkani He ningalahlekiswa. says, be careful, do not be deceived. Aba balahlekiswanga. This one is the church that never got deceived. Aba ngabe bebelahlekisiwe. These ones are the ones who got lost and deceived. Wafika uAntichrist wabagqwetha ingqondo. Then the Antichrist came and changed their minds. But benembewu kaKristu. But they have a seed of Jesus Christ. Haleluya. Amen. Na uThixo inceba yakhe uzabavulela inceba yakhe ngoba uThixo ungumntu wenceba. Now the Lord will open a door of mercy because He's a God of mercy. Athi aba mabasinde ngegazi He lakhe. says these ones must be saved by their own blood. Ngoba ngexesha aba bevukile, Because these ones, when they are resurrected, aba bona ke zezaa ntombi zileleyo. these ones represent those five virgins who were sleeping. Ezi yintombi le This one eyintombi. represents the five virgins who were wise. Aba ngaba bona kuthiwa baba babalala. These are the virgins who were foolish and they slept. Look to the church today. Look at the church today. Balele. They are sleeping. Ndizama ukubonisa abantwana i-importance yale nto enziwa nguMoya Oyingcwele ngoku. I am trying to show you the importance of what the Holy Spirit is doing because you might undermine it. Haleluya. Amen. Aba babhizi batheni? Balele. These ones are busy slumbering. Bamixene nehlabathi. They are mixed with the world. Banxiba njengehlabathi. They dress like the world. Bathi basindisiwe. But they say they are saved. Kodwa iziqhamo azikho. But there are no fruits. Bathi bazawuphuma bazawungena kuvavanyo. But they will enter into tribulation. Haleluya. Amen. Lokuba kuprove uba ngaba niyamthanda nyhani na uYesu. So the tribulation is to prove to them if they really loved Jesus. Alibagama lenkosi. Amen. Bathi xa besithi thina siyamthanda ebubini noba kunjani, mabegama enkosi, noba isimo sinjani siyamthanda. Siyamthanda uYesu. When we begin to say whether we are in tribulation, we love Jesus, Bazawupersecutwa. They will be persecuted. That's why iBhayibheli kuthiwa ngobani na ithi iBhayibhelini irhamncwa liyakulwa nabangcwele liboyise. That's why the Bible says the Antichrist will fight against the saints and conquer them. Ithetha aba bantu. It speaks about the slumbering ones. It doesn't speak about the wise virgins. Haleluya. Amen. Ithetha ngaba. It speaks about the foolish virgins. Haleluya. Amen. Na ithi iBhayibheli irhamncwa lizawulwa nabo liboyise. The Bible says the Antichrist will fight against them and make them to fear. Uzawulwa nabo aboyise. He will fight against them and conquer them. Haleluya. Amen. Bathi baza kuma elukholweni. But the Bible says they will stand in their faith Bade banqunyulwe imiqala. Until they are being beheaded. Bahlupheke. They will suffer. Ngoba kuzawuthiwa awuzuthenga ungazuthengisi benalo phawu lerhamncwa. Because they will say, "We'll never buy if you don't take the mark." Uba unendlu ekhoyo onayo. If you had a house that you own, Laa ndlu uzawukhutshwa kuyo kuthiwa kuzawungena umntu onophawu. That house will be taken away from you Ono-666. And be given to someone who has the mark of the beast. Wena uba unalo uphawu lerhamncwa uyakhutshwa. You who do not have the mark of the beast, you will be removed out of your own house. Haleluya. Amen. Ipermit yokuphila emhlabeni izawuba ngu-666. The permit to live on earth on that time, it will be 666. Haleluya. Amen. Bona bazawulwa bathi soze sililandele irhamncwa. But they will continue to persist and resist the mark of the beast. Then bahlupheke. Then they will suffer because of that Bade babhubhe. Until they die. Then they join this one. When they die, they join these ones. Haleluya. Amen. IBhayibhile linani elingenawubaleka. The Bible says it is a multitude that cannot be counted. Haleluya. Amen. What I'm trying to say, bathandekayo, Se ke lekang go le botsa sona baratiwa. this is a very good moment E ke nako e botsebotse for the church gore kereke uba ime kakuhle. E eme gabotse. Singayiphosi le opportunity. Re seke ra fetwa ke monyetla oo. Haleluya. Amen. Singabi sangena thina kuthi Re seke ra tsena mo tribulationeng. kodwa thina sihlangene. Empa re tsene ka mmuso wa legodimo ka rapture. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Kule ncwadi yamaThesalonika sizofunda nje kancane. Thessalonica. Haleluya. Amen. Mathesalonika sibili Mo Thessalonica karolo ya bobedi. Chapter 2. Karolo ya bobedi. Ngifuna siyifunde right from the Bible. Ke kgopela re e bale go tswa baebeleng. Balibona igama lenkosi. A le leboge lebitso la Morena. Amen. Athi amaThesalonika sibili chapter 2. Thessalonica karolo ya bobedi e re Masiqale kuverse 1. Ga re thome ko verse 1. Amen. Khayifunde mama. Iverse 1 uthi kepha siyanxusa bazalwane Haleluya. Mayelana nokufika kwenkosi Ukufika kwenkosi. Kwenkosi yethu uKristu nokubuthanela kwethu kuyo. Haleluya. Verse 2 ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu. Ningasheshi ninyakaziswe engqondweni So that you will not be quick to be troubled in your mind concerning the coming of the Lord. Hallelujah. Amen. Ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi Noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi ivela kithi sengathi usuku lukaKristu selufikile. Hallelujah. Verse 3 makungabikho muntu onikhohlisayo nangayiphi indlela ngokuba aluyikufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambulwe umuntu ongenamthetho Mamela la verse. Indodana yokulahlwa. Khayiphinde futhi. Repeat that one again, verse 2. Verse 3. Verse Verse 3. 3 makungabikho muntu onikhohlisayo nangayiphi indlela. Nangayiphi na indlela. Ngabekho lulahlekisayo. No one will Nangayiphi na indlela. In any way. Ngokuba aluyikufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambulwe umuntu ongenamthetho indodana yokulahlwa. Hallelujah. Amen. Verse 4 omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo aze azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Hallelujah. Verse 5 anikhumbuli yini ukuthi Ngisekhona kini nganitshela lokho na? Verse 6, senikwazi okubambezelayo ukuze ambulwe ngesikhathi sakhe. Ambulwe ngesikhathi. So that the Antichrist will be revealed in his own time. Yes. Haleluya. Amen. Khawufunde ihlala kancane. Continue to read. Verse 7, ngokuba imfihlakalo yokungabi namthetho isiyasebenza kuphela ukuze kudediswe yena obambezelayo manje. Verse 8, lapho ke uzakwambulwa lowo ongenamthetho eyakumqeda iNkosi Jesu Kristu ngomoya womlomo wayo, Hallelujah. imchithe ngokubonakala kokufika kwayo. Verse 9, lowo okufika kwakhe kungokusebenza kukaSathane ngawo onke amandla nesibonakaliso nezimangaliso zamanga. Verse 10, nangayo yonke inkohliso yokungalungi kwababhubhayo, Jesus. ngenxa yokuba bengavumanga ukuthanda iqiniso ukuze Bengavumanga ukuthanda. Because they refused to love the truth. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yes, bangathandanga ukuthanda. They did not love the truth. Yes, gqiba sisi. Verse 11, Amen. ngalokho ke uNkulunkulu ubathumela amandla okuduka baze bakholwe ngamanga. Verse 12, ukuba bonke abangakholwanga iqiniso benamela ukungalungi balahlwe. Balahlwe. So that those who rejected the truth will be destroyed. Bathandekayo, haleluya. Brethren, amen. Ithi phaa verse 3 ayisayi kubuya iNkosi ngakhange kwaba khona ukuduka. The Bible says the Lord will not come unless there comes great falling away. Haleluya. Amen. Hey, bathandekayo, anikubona ukuduka ebandleni? Brethren, don't you see the deception in the church, the falling away? Haleluya, andifuni ubiza amagama asenziweyo. Amen. Haleluya. Amen. Andikubona ukuduka okungaka? Don't you see this great falling away? That is not the sign that the Lord is coming. This is a sign that the Lord Christ is coming. Kuduke nabendlu. Even the ones of the house are falling away. Haleluya. Amen. Kuduke nentandana zikaThixo zaduka. Even the children of God have been falling away. Lo moya mfundisi uxhotyisiwe. This spirit has been poured out. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ithi lo moya uzenza uThixo uNkulunkulu. The Bible says this spirit makes itself to be God. Azihlalise etempileni. He will enter into the temple of God Azenze uThixo. and make himself to be God. Right in the church of God. Right into the church of God. Haleluya. Amen. Amazulu ngabonwabile into enzekayo. Is the kingdom happy about what is happening now? Haleluya. Amen. Ngoba ithi iBhayibhile iyaprofetha umpostile. Because the Bible says the apostle is prophesying. Haleluya. Amen. Ukuthi before iNkosi ibuye Before the Lord comes back, kuzaba khona a great deception. go tla ba le tahlego e ngata. Haleluya. Amen. Ithi olulahlo, ithi iBhayibhile ayisayibuya iNkosi ingakhange abakhona ululahlo. When e re Morena a ka se boe ge batho ba sa tswe ba lahlega. Andule ukutyhileka ongenamthetho. Then the Antichrist will be revealed. The man called lawlessness. The man who is called lawlessness, the man of lawlessness. Akukho mthetho. He has no law of God in him. Haleluya. Amen. Abantu bangabefundisi People who are bahlala etempeleni they kaThixo, sit in the temple of God. bazenza uThixo. They make themselves to be God. Baphakamile. And they are proud. That's why iBhayibhile ithi zeningayi. The Bible says don't go to them Ngoba banayo nemiqondiso. because they have these schemes. Banayo ne-signs, the miracles. They have the miracles. They are performing up They miracles. perform great miracles. Uma ungumuntu ongazazi izibhalo, If you are a person who doesn't know the ways, uzawubona indlela asetyenziswa you ngayo. will see by the way they are doing things. Abathathe bawe phansi, abathathe bawe phansi, abathathe bawe phansi, abathathe bawe phansi, kuthiwa heyi, ugcwele ngamandla kaThixo, yathi yi-agent. But he is an agent. Haleluya. signs and wonders. Kanti lo mntu uxhotyisiwe nguSathane. Ane motho yo o apere ke Satane. Uzihlalisa etempileni O tsene kaThixo. ka ntleng ka ya ntlo ya Modimo. Uzenza O uThixo. itira Modimo. Kanti ungumlahlekisi. Gane ke molahletši. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ithi ke ngoku ayisayibuyi inkosi. Bible e re Morena ka se boye. Angakhange kwaba khona ulahlo. O se nke go e ba le tahlego e ngata. Igama elithi ulahlo. Lentswe le le re go tahlego. Kunamagama esiNgesi. The words in English, falling away. Elesibili lithi apostasy. The other one says apostasy. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ithi ke ngoku kuzoba khona a great deception. It says there will be a great deception, tahlego e ngata. Hallelujah. Amen. Loo nto iyi-sign That is a sign yokuthi the Lord is coming. that the Lord is coming back. Hallelujah. Amen. Let's mark the time, bangcwele. Let us look at the time. Uba sesisindile ungabe saphinde ubuye ujonge emva. When you are saved, don't ever look back. Njengomfazi kaLothi Just like a Lot's wife. owayesesindiswa. When she was saved, Malibonke igama lenkosi. Amen. Wayesebanjiwe sisithula. When she was already being held by the angels being saved. Hallelujah. Amen. Wayesebalekiswa bathandekayo. Already escaping. Kodwa bafumanisa uba intliziyo But yakhe because the heart isesezweni. was still in the world. Hallelujah. Amen. Ungathi sebefikile umfundisi ubathe kubamba When the ngesandla. angels have come to take you by hand, Uphonuke and wena. then you leave their hand Ubuyele and ehlabathini. you go back to the world. Malibonke igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba umfazi kaLothe wathi selesindile. Because Lot's wife, when she was saved, Kanti intliziyo yakhe isagcwele ubumdaka but her behlabathi. heart was still in the wickedness of Sodom. Hallelujah. Amen. Akakwazi ukusinda. She was unable to be saved. Hallelujah. Amen. Ngoba sisimo setyiwa. Then she was changed. Malibonke igama lenkosi. Amen. Ixesha lokuhlangulwa kwebandla eli. It is time for the purification of the church this The morning. angel of God The angel of God, seyithunyiwe. it is sent Izobamba to hold you by hand ubasinda. so that you may be saved. Nantsi intshabalala isiza ngasemva. Here is a multitude that is being saved. Hallelujah. Ithi kukhona i-distraction eza ngasemva. The Bible says there's a great distraction that is coming behind. Ungabi sabuya umva. Don't go back. Sesusinda mntakaThixo. Be saved, children of God. Sesunyamezela ezitshitshini. Then you must enjoy the teachings. Hallelujah. Amen. Ingqumbo kaThixo uyivile. Uyivile ingqumbo kaThixo. Did you hear the command of the Lord? The wrath of God. The wrath of God. Ithi ngenxa babengalithandanga iqiniso. The wrath of God says because they did not love the truth. uThixo uzawuthumela naye umoya wokulahleka. Now the Lord Himself will send the spirit of delusion. Mawungayivanga inyaniso. If you did not hear the truth, Waze wena wathi soyivile inyaniso waphinda wabuya umva. and now you are hearing the truth and go back as if you never heard the truth. uNkulunkulu uzokuthuma naye umoya Then there is a spirit that the Lord will send athi sesulahleka. and say, now continue to get lost. Hallelujah. Amen. IBhayibhile ngoba bengayithandanga The iqiniso. Bible says because they rejected the truth of God. Hallelujah. Amen. Uthi uThixo uyokhupha umoya babalahleke Then the ngakubo. Lord will give them the spirit of delusion. Baya kwi-great tribulation. Then they are going to the great tribulation. Hallelujah. Uba bawusinda ngegazi lakhe. Those who will be saved will be saved by their own blood. Hallelujah. Amen. Bangcwele is a wake up call endiyenzayo. What I'm doing is just a wake up call to you. Hallelujah. Amen. Ukuthi masokubambekile babeka. That when you are holy, just be continue to be like Because that. uThixo ukuthandile. Because the Lord has loved you. Hallelujah. Amen. Bambelelani bathandekayo. Hold on, brethren. Hallelujah. Amen. Bambelelani bathandekayo. Enjoy, brethren. uThixo ngoku uyasihlanganisa. Sisuka eSt London. Is combining Abanye us. basuka eMthatha. Amen. Abanye bayeza baseMbhayi. They are coming from all Abanye places. bayeza ngapha mfundisi kutsho kwemampumalanga. Amen. Malibonke igama lenkosi. UThixo umise abantu kwiindawo ngeendawo. The Lord has now Ihistory yabo iyi-one. every place and their people. Uthi bendisebandleni. That when I was in church, Bendithetha into zelizwe. I was doing the things of the world. uThixo ngokundikhuphile. But now the Lord has taken me out. Hallelujah. Amen. Bendise-Assemblies of God. He says I was in the Assemblies of God. I was in another church Endisindisiweyo. that is being saved. Athi hayi andifuni uba sakhonza nabo. And he said, I no longer want to worship with them. uThixo wabahlanganisa abantwana bakaThixo. And the Lord has brought us together from That's those why places. silapha ke. That's why we are here. Haleluya. Inhliziyo kubalulekile. Ixesha, bathandekayo. The Lord is Let's wanting us to mark look at the the time. time. Let us be careful when the time. Hallelujah. Amen. Haleluya. Akuzuphinde kube normal, ndiyakuxelela. It will never be normal again. Hallelujah. I'm telling you the truth. Sokufuna kuzasikela ilizwe lithi uThixo uzabamisa alimise ibandla lakhe linobuqaqawu. The Lord says he will make sure that his church has no blemish or spot. Now yiloo nto ngokwenzekayo. This is what the Lord is doing Thixo lungisa bakhe. To fix his own church. Haleluya. Amen. Abanendlebe zokuva babe. Let those who have an ear, let them hear. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. UThixo abangcwele andizugqitha ngokuphelela ngokwapha. Haleluya. Amen. I'm about to finish now. Haleluya. Amen. Ukuthi uThixo ulungisa ibandla lakhe. I just want to say that the Lord is fixing his own church. You must know what is happening. Amen. Amen. Uba lixesha lakho lokudlala ile soxesha lokudlala ile. If this is your time, don't play with it. Haleluya. Amen. Uba ube khona apha lubabalo kaThixo. Amen. Uba ube khona kule ndawo lubabalo lukaThixo. If you are here, it is by the grace of God. UThixo ubusy. Then the Lord is busy. Haleluya. Amen. Uyaqokelela. He is now fixing you, purifying you. Haleluya. Amen. Ube uyawubona laa mzekeliso kwalaa mzekeliso. If I make an example of a wedding, phaa kuMateyu 22. Right there in Matthew chapter 22, Kuthiwa mfundisi babemenyiwe. The Bible says they were invited, Pastor. Ii-VIPs. They were VIPs. Zazimenyiwe ii-VIPs. The VIPs were invited To the wedding feast. To the wedding feast. Haleluya. Amen. Zathi ii-VIPs, And the VIPs said, hayi andizukwazi ukuphumelela. Responding to the invitation, they said, We will not succeed." Haleluya. Amen. Now mamela isiprofeto sikaThixo. Now listen what the prophecy of God says. Uthi uYesu Kristu wathi waba nomsindo umnikazi itheko. The Lord says that the owner of the banquet got angry. Wabe selephuma. Then he began to send Ngoba ukutya besekulungisiwe. Because food was already prepared. Wathi qokelela. He sent the servants to say, "Go and gather everything." Iziqhwala. Go and gather the poor, Imfama. Those who are hungry, the orphans and the lame, Abangene ngaphakathi. Every kind to come Ngoba inside. Ukutya kulungile. Because now the food is being prepared. I want to tell you, I want to talk to you. This is the moment. This is the time of the gathering, that invitation. Andiva abangcwele. Amen. Ilizwi likaThixo lihamba phambi kwethu. Children of God, the word of God is above us. Haleluya. Amen. Itsho ukuthi ilizwi likaThixo go ahead of us. The word of God goes ahead of us. Liprofetha. It prophesies. Laa mzekelo uyaprofetha. That example is a prophecy on its own. Uthi babelindelekile. The Bible says they were invited, Bazilandula. But they rejected the invitation. Haleluya. Amen. Kodwa seniqokelela ke ngoku. Now we are being gathered now. Seniqokelela abanofumaneka. Now we gathering everyone who is available Bangene ngaphakathi. To enter into this wedding. Ngoba awuzungaqhubeki umtshato. Because if no one comes, there will not be a wedding. Haleluya. Amen. Now uYesu Kristu ngoku uyasiqokelela. Now Jesus Christ is gathering us. Malibonge igama leNkosi. Let the name of the Lord be praised and glorified. Inkosi Church. Pastor, let the Lord bless you. Amen. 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 Ay, hallelujah. Amen. Ay, hallelujah. Kulungisa umakoti. The bride is fixed. Ey, kulungisa umakoti. The bride is being fixed. Hallelujah. Amen. Kulungisa.